He umalume. Ndidikiwe mna mane ndihlamba iimpahla zikamalume apha. Umalume kumele afune umfazi ngoba hayi ndidikiwe nam ngoku. Hayi. Thani, Malume. yintoni ikumbombozelisa kangaka? Hayi malume ingxaki wena usishumane. Zishumane. Eh malume. Awunamfazi. Uzodwa ndandidibene naye nje last year mna. Uzodwa wayemhle, Uzodwa etyebile emhlophe Uzodwa. Uzodwa yo, Uzodwa yayintombi enhle Uzodwa. Yabona, uhluka kwana kwam noZodwa. Kwakulahla. Wazixela uba soze ndiphinde ndibe namfazi, ndiyobe nentombi mna. Tu! Sishumane. Amantombazana okuqala atya imali. And if 14 Eh malume. ufuneka umthengele iwifi uphinde umthengele ifowuni Baweni, yomntana malume. uphinde futhi aze kwaweni umnike ipleyiti yakho uphinde umtyise uphinde xa ephinde egoduka uphinde umnike imali yogoduka aphinde athi lo mntana ufuna uhlamba usebenzise isephu yakho uphinde athi ufuna uthambisa uthengise ivasilini yakho athambise. Saza mna. Malume, malume. Uzodwa Malume. wayerayithi Uzodwa. Ankile, bukela. Hamba ufuna umfazi azokwazi ukuphekela. Otherwise kum ulala ungatyanga. Sibukele. Minyaka yami i-40 ngoku. Ndingena phi? Yabo uyazichaza. Uyazichaza malume. I-40 kodwa awunamfazi. Akwazi nokwenza nenye into apha endlini. Dikiwe nguwe malume. Thwasile. Hayi mana ayikho kodwa. Hamba umfune malume. Ayikho ndiyithethayo. Hamba umfune. Ayikho ndiyithethayo. Hamba umfune malume umtshata. Hey. Uzotshata. Yabona malume. umbombozela nje kanti ucinga ngam kuyo yonke eli xesha. Malume. Oh, ndiyinto yombombozelela. Hayi ayonto yombombozelela malume. Funa umfazi malume. Umfazi incwadi ingabhaleki angeke umfunde. Umfazi uyamazi umuntu amthanda khona ubuhlungu siyabuzwa bakithi lephuthando. Umfazi uyayilimaza inhliziyo yendoda ithatha isinqumo siyalimala ngaphakathi kwethu sincedeni. Loma. Ewe ke. Intombi le yaphi? Ndingwangapha kaMarhadebe emazantsi. Ungubani igama lakho ntombazana? Ndinguzilungile. Oh. Ufuna ntoni? Inhliziyo yami ilungile. Hayibo. Ke intombazana xa nothatha amafu. Yima. Dala ndafuna mna ndinje. Izabe ingento yokuqala luyithethayo. Jonga. Thatha amafu siwabeke ngapha ntombazana. Sesibe siyathatha. Sibe sithatha iyogurt siyibeke ngapha. Ungathatha iphi wena ntombazana? Nenye andifuni kwana ndidibanisa nawe. Oh my. Akandijonge. Yabona umtshana wam angayithanda le nto le. Ndinje. Uyandibona wena. Jonga ntombazana. Yabona udade unenkomo owandishiya nazo. Yabo? Ukhetha ntoni? Icephe elitsha okanye lidala? Baba. Hayi ndivume sisi. Yani? Andikufuni kaloku. Oh, akho ngxaki ke sisi. Uyabona njengobana ungenamali mhlawumbi ufuna i-airtime. Hayi khandiphe. Uthenge ngayo i-airtime. Hayi, yima kancinci intombazana. Hayibo. Andithi ubutshilo kum? Oh, hayibo. Wathi wena ndingasondeli kuwe, ngicela ubhekele ke nontombi. Oh, hayibo. I-airtime uyayifumana kwabafana bakho bemoto. Ndiyakucela. Mna andidibani neento ezinje. Andidibani nontombazana enxibe isigqebhezana. Ndifuna intombazana enxibe iloko ende. Andithanga ncanguwe. Hayibo ndizasithoba. Andithi ubuthe kum mandibhekele kuwe. Oh, hayibo. Uba ungathanga ngo-8 centimeter, ndifuna u-40 ke sisibhekela. Oh, hayibo bethunana. Imali ngapha, nguwe ngapho. Sobonana ngomso ntombi. Yo. Ah ntombi dudlu nonyini. Ah. Bayayibheka bathi iyasuza. Bathi iyasuza, bathi yakhahlela. Wena ntombazana ufanelwe ngamatikiti emali yenkonzo, ugalelelwe wonke imali yenkonzo ihlale kuwo. Ha, molo ntombam. Unjani ntombazana? Uyaphila, kunjani? Yho, igama lam mna ndingujwarha. Akho nto ndingayaziyo. Cha ukubamba apha bhuti. Ubusanithaza ngomlomo lo. Ntombazana, kodwa ke ntombazana, ndize kuwe, ndize Nkosi, ndizozitika imbilini yam kuwe. Ndithi wena ntombazana, ndakuthengela iyogati. Uba sawusuthi ufuna iyogati, ndibe ndikunika wena isipinatshi egadini. Yiyo lo unika isipinatshi. Khona ndingazikwenzela. Xa kuve kuthiwa ndiyogadi isipinatshi. Yho, buthe ngubani negama lakho? Ndingusomile igama. Esomi, yho, ufana nesomi elihle wena. Isomi elibhabhela esibhakabhakeni sezulu, apho iingqelosi zakhona zibona wena wedwa, yabo. Ndiyakuthanda ntombazana. Ndifuna ube ngumfa. Ixesha. Ube ngumfa. Ixesha bhuti. Ube ngumfanekiso omhle wena eBhayibhileni, ntombazana. Ntombazana, uyandithatha na okanye uyandiyeka na? Hayi, ndiyakuyeka. Oh, oh, kungcono ubayeke nyani bonke abamdaka. Ubayeke abangenangqondo ntombazana, ukhethe mna ntombazana, mna ndakwenzela yonke into mna, ndakunika yonke into, imali yam yonke ndiyikhuphe yonke ebhenki. Ingqondo bhuti wena unayo. Xa undijongile, Hayi, andiqondi. ezi gambutsi mntanam zenza intsebenzo yam mntanam. Yabona mna ndingakubhatalela imali yakho yewifi, ndiphinde ndikubhatalele imali yakho yele bhuluko yakho imdakanyana, ndiphinde ndikuthengela netreyini mna, ndikuthengele nesibhakabhaka mna, uflaye mntanam. Andiqondi uba urayithi. Uthini ntombazana nto? Hayi, awukho rayithi. John. Malume. Malume. Jebe izolo ubumke imini le yonke. Ude wabuya nayo intombazana. Uthini? Ngoba usithi ufuna intombazana pha. Malume. Hayi, khona ndifumene kuFacebook. Ufumane enye kuFacebook. Ndithetha nayo apha ngoku. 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 Kaniboneni sibinjani ke malume? Oh, strong. Cumcumane. Yayibona? Hey, hayi milile. Hayi, kahanzi apha mtshana. Ubona lena mtshana? Apha kuFacebook. Malume. Xa ndisithi molo, ithi hi. Hi. Yayibona? Hey malume, hi. Hey, sebenzisa amagama anzima. Hayi. Hey. Hayi. Hayi malume. Igama layo kuthiwa nguTerina. Terina, ye. Intombazana enhle mtshana. Nomhle nyhani futhi, ke ngase ndiyibone ke malume. Ndithi mtshana ikuFacebook le ntombazana. Ayintle malume, hey. Yabona le? Hayi mtshana yo. Hayi yo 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 yo. Yo ya. Ngumadam. Ngumadam malume. Yena xa ingelabo. Jaha, are you doing me? Ndithi mna I do it well. Well me. Ndithi Well. yes. Iphi lume? Hayi, kaloku ndiyaxela ngoTherina ngondithetha ngayo apha, ndithi hayi, wathi yena coming. Oh. Uyeza lo mtshana. Okay ke malume. Kudala kodwa ndilindile. Uyeza kangangoba uthe ebusuku wathi love me over. Yabo? Yeah. Love me over. Thanda kakhulu. Over. Njalo mtshana. Over. Njalo. I want. Ndibona nje uphi nalo mntu bethuna. Yhu, andikruqukanga. Yhu, uphi, uhlala phi? Kuninzi ukulindile. Usekumalume? Ewe. Uphi? Uphi? Umfihle phi lo malume wakho? Hi? Umfihle phi umalume? Hayi malume. Makabe khona. Hayi, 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 Makabe khona malume. umalume wakho. Kudala ndisithi makaze nomfazi. Akananyani. Uphi ngoku? Uphi? Uphi Ukhona lapha ngoku? endlini. Uphi ngoku? Kulo mfazi besithi uzoza naye. Andinawulunga mna kuwe, andinawulunga mna kuwe, ndimdala. Ndicela mna uxolo, ma. Ucela ixolo lantoni? Ndicela uxolo. Ucela ixolo lantoni? Siyathatha ndini, ucela ixolo lantoni? Cela uphinde ubuyele eDutywa, mama, noko anolunga. Hayi. Yho. Ye malume, nantsi umfazi wakho ufikile. Ndinguyelo, ndinguyelo, uthini ke ngoku? Hayi malume, andizuyimela. Uthini? Kuyafana, awuziphathelanga kwanto wena. Uthini? Ubumhle nje kuFacebook. Ndifanele uba mbi, andinayo indoda mna, ndiyayifuna ngoku. Ulungile uba? Mkhabe, mzala. Andifuni, malume. Mkhabe. Ulungile ngoku. Ilihlazo loo nto kuhlekisa ngam apha, uhlekisa ngam. Ukuphela kwakho. Wa-a, mandifihlele umntana lo usesikolweni. Ndidikwe gqithi mna ngujwarha ongathengi kutya mntakabawo. Uyawuzibona uba utya ntoni. Uyawuzibona, a-a, wanele. Yhu, a-a, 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 a-a. Umntu umondle ebhedini, umthengele ukutya, kanti nempahla uzijonge kuwe. Ha-a, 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 ndonele, ngcono ndigoduka nale nto ndandizoyifuna apha. Ukwendela esikolini. Hayi, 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 ha-a bethu. Ube khona lo mtshala wakhe, unalo luxanduva kum. Wu, hayi ndazenza. Hayi ndazenza mntakabawo. Ha-a. Ndonele ngoku iminyaka mibini oko mna, oko mna. Oh, ndenzeni bawo? Wow, hayi ndoze ndiyibalise. Abantwana, ndiyanxila ngoku. Hayi. Yintoni? Hayi. Yintoni? Xa ucinga wena, ucinga kwakwaDlamini apha. Xa bekutheni? Uyabona le nto ubana uzenza indoda ngenxa yoba wena zange ndizeke indoda ezawuzenza clever kulo mzi. Uyiqhelile futhi le nto yakho yofuka undlandlathekise wena. Mfazi. Uqhelile. Yho, mfazi wam. Uqhelile. Hayi mfazi, ndiyayazi indlela ondithanda ngayo vele. Ayisuka. Upheke ntoni, mfazi? Akho kutya kwakho apha. Akho kutya kwakho. Oh, mfazi Hayi wam. akukho kwakho, akukho. Oh. Okutya kokwam oku. Jonga nowonti. Yabona ngoku ndibheke ngapha ngasemva. Umfana endibona into yoba zazatsolo. Thetha. Yabo? Kwaze kwathini? Umfana ucaba unendlela ethile. Hayi! Yintoni le? Yintoni? Mamfazi. Yakhe. Hayi mandikuyeke ukutya ngoba icacile uba ndiphekela wena. Ndakukhetha. Xa undikhethe kuzondityela. Uyakhumbula into yoba ndandisokola. Oh, hayi. Abantwana becinga uba batsolo kum. And kuthiwa ndandilithemba lokugqibela. Uyabo? Kwakuama. Oh, wandingeki tatomkhulu. Wayondinyulela wena. Hayi shem, itya si-aram sabantu, itya shem. Oh, bethu. Kodwa ndimbulela ngento enye ondifunayo naMadlamini. Oh hayi wethu, wakunceda nangalo mzi ngoba usesifede nje sendoda. Banondiqoqosha. Esingasebenzi, esingakho nto siyaziyo nje, umane ufika ukukhamisa, ufaka ukutya. Into oyaziyo yileyo. Inkulu into endazifaka kuyo. Hlafuni, kuyahla kamandi. Wo. Uyabona mna? Soze ndisebenze tu. Yima, utyutyushiya apha isitya. Fanele uba sowuphakamile ngoku. Soze ndisebenze. Ndikulobole ngeenkomo eziyi-15. Oh! Emveni koko mna lo ndiphinde futhi mna ndithenga ukutya. Wenziwa le nto uhamba usitsho Uzabuyisa ezaa nkomo zasekhaya. Kwangekho nentshontsho. Uqokelani le nto uhamba uyithetha ebantwini le. Ngathi ungazange undilobola nangaqanda. Wena. Hayi, yenziwa le nto. Gawume, gawume. Siziphatha ubunja. Yintoni uyenzayo? Kwandinja mfazi, ndinja yakho. Sihlambe isitya, silenxe, siyahlambe. Fama sesikhini. Akwazi usihlamba ke. Andisihlamba sitya. Andisihlamba sitya, Zwarha, andizukuhlamba sitya. Yabona? Yintoni? Yabona? Yintoni? Yabona? Yintoni? Andikuzekele ntoni kaloku? Kwenzela sihlamba isitya. Asihlamba. Ndithi hlambe esitya. Ndithi hlambe. Ndihlambe esi sitya, Hlamba Yabona? isitya. Ndandikulobola ntoni? Asihlambe esi sitya, yabona? Hlamba isitya. Hlamba isitya esi. Utheni na lo mntu? Lungile. Lungile. Utheni? Aqale wathetha. Oqale wathetha uzahlambe esi. Uyaziva mos uthini? Uthi oqale wathetha. Ewe. Uyaziva? Noyazi undibetha kaloku. Izasibhethe. Izasibhethe. Uthi wena kutsho wena ngomlomo wakho oqale wathetha uzawuhlamba esi. Izasibhethe. Molweni malume nawe malumekazi. Yazi pha malume nawe malumekazi kuthiwa esikolweni kufuna i-500 for ubheke ejebhele. Malumekazi. Hayibo kanti nitheni ningathethi na? Khona malume. Sitheni isitya sentloko? Ya, malumekazi ngicela ukutya. Kutheni ningathethi na ngoku? Hayi nawe ububekana nezitya apha entloko. Tshini. Kanti nitheni na? Hayi bo. Yeyi ngathi ba serious le nto kanti into bisile. Yebesa! Uthi kwenzeka ntoni apha la? Umalume apha nomalumekazi ndifika bezizimuku apha. Yintoni ingxaki yenu? Jorha! Mawandi! Into zayithina le? Hey, Jorha Nowandi! Mama, asifone tata umfundisi. Akamfonele tata umfundisi. Hello tata umfundisi. Hayi iyandothusa. Silapha embazi nengxaki apha. UJwarha noNowandi abathethi. Cela uzosithandazisa abakhawuleza ngoku. Okay. Kwenzeka ntoni? Akathethi apha uJwarha noNowandi. Sifuna uthandaze tata umfundisi. And ndifuna imali yesikolo. Jorge? Nowanti? Uyababona ke abathethi. The things I predicted have now come true. Now I will tell you of new things even before they begin to happen. Amen. Amen bazalwane. Amen. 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 Uzosebenza umoya kaThixo. Amen. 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 Amen bazalwane. Amen. Ngegama likaYesu sebenza moya oyingcwele. Sebenza phakathi kwalo mntu moya oyingcwele. Faka umoya wakho oyingcwele Jehova. Thandaza wena ba mandingasenjaniswe. Mandingasenjaniswe Jehova. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen bazalwane, amen bazalwane. Azosebenza apha amanzi. Apha amanzi, andiphathe amanzi. Amandla tata umfundisi uthandaza ngomlomo. Azosebenza amanzi. Thandaza Azosebenza amanzi. umlomo mamfundisi. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ndizazosebenza namanzi. Abathi, hayi tata umfundisi ungcono funa unesi. Hayi, funa unesi. Hayi. Jorge. Hello nesi, silapha embaya utata uJorha noNowandi abathethi apha. Asiyanga ngasithini, sicela uze ngoku. Hey, akona sosonga nama. Hayi no uphambene tata umfundisi. Hayi impela Engathethi amfundisi sonke wena. Hayi sisimanga. Tata umfundisi ngoba abantu uyaphilisa apha. Mabaphile lokho abantu utheni ngo? Hayi umfundisi ofake wena. Hayi Ungafeli wena. unesi qha. Owe fake wena. Hayi suka. Ngizokuthanda uze kuye uJesu. These are not the symptoms of corona. I don't know what's happening. Who should I start with? Ngumalume. Uyaqala ngaye. Hayi ungaqala ngaye. Malume, qala ngaye lo. Ya. Ndithe ndifuna imali yesikolo. Mpetha. Don't Ya. worry, it's not painful. Come, come. What? Let me start with your wife. Hayi ne. Qala malume. Qala malume. Qala malume. Ya. Come. Let's start. Let me start with your wife. Don't worry, it's not painful. It's your turn. Ubaleka ntoni malume? Don't worry. Awusedala malume for koyika isitofu. Hayi, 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 uhlaba zinja mina. Uhlaba zinja. Uhlaba zinja. Funa ithi nesonka nosuka phaa kude kangaka ndizele bokubhanqa mna. Wena lithumela mfundise. Ntshilo, ndandizothetha. Hey, hayi simama. Angaze kumfazi ugqiba kwam mna. Ndiphinde ndifuthi mna. Ndipheke mattress or something. Ndipheke. Ndiqoshe, ndihlambe izitya. Jonga mfundisi. Wena, ngapha umnyango. Hleli nimgqibile. Uke walinde nje. Waphinda ngixelela amandla. Oh, unyoni. Wayibona into engingayaziyo. Isonka, wow. Lungile nesi. Siyabulela nesi. Siyabulela. Ndibulela nje nesi into oyenzileyo uba unditofele inkosikazi leya. Nesi, mna into endiyithethayo uba khawuthethe naye adibane nezitya. Yabona wena nesi? You are very much ignorant. You toughed this one. That's I think better. that's my tune to go home, Joha. Thank you. Have a nice day. Evening. Uhambe kakuhle, uhamba kakuhle sisi. Bye. Bethini, ndandizokuhlamba. Hlamba isitya malumekazi. Hayi, nguye oqale wathetha, bethe masibhethe. Oqale wathetha. Oh, hayi ke hlamba isitya Ah, malume. nguye kaloku, nguye. Mandingenziwa loo Hlamba isitya ke malume. Yini, masibele apha esandleni, masibele apha. Sihlamba.